Eh, John, ngana so dapa jadwal? Hah? Jadwal apa? Jadwal mo basuntik vaksin. Ih, belum no. Ngana dengar pa sapa? Pala da ka rumah kalamaring. Nyanda trus kamari so? Nyanda no. Eh, kiapa ngana dapa info kong kita nyanda, eh? Masa kase beda-beda bagitu? Tunggu ta lia depe info. Di sini ada depe urutan yang mo trima vaksin. Nah, ini, dengar ya. Yang mo lebe-lebe dulu itu tenaga medis mo dapa. Yo. Baru aparat. Baru ASN deng pegawai swasta. Baru anak-anak deng lansia. Kong? Baru terakhir yang umur 17 sampe 50 taong yang so berumah tangga. Ih, cuma itu? Coba lia bae-bae. Soalnya kita nya tamaso di samua kategori ngana bilang tadi. Sudah, cuma itu no. So nda ada laeng ini. Ngana tamaso di kategori mana kote? Yang belum menikah, yang belum bekerja, deng umur so di atas 17 taong. Tunggu kita lia. Oh, ini, ada depe tembusan. Khusus yang belum bekerja, umur 17 tahun ke atas, nyanda kaweng, lawer, nanti mo dapa suntik spesial pas tanggal 17 Agustus. Ih, kiapa pe lama, ih? Kan suntik spesial, John. Suntik spesial apa so? Suntik mati.